Ai. Tere, me oleme Pärnus, me oleme Luule raadios, me oleme kohvikus Passion ja tänases saates on Raul Majas, kes räägib meile naisluule eksperdina. Räägi kellest? Sveta Grigorjevast ja Mari-Liis Müürsepast. Aga meil on ka Jaak End, ole hea, anna teada, millest sinu tänane ettekanne. Saksa ekspressionistide 3G. Ja Leonora Palu, ole hea. Mina räägin oma lemmikust Ilmar Laabanist. Mina olen kivisildnik, ma ulatan mikrofoni sinna tänna. Tänan linnavalitsust ja kohaliku kultuurkapitali, kes on meid suuremeelselt järjepeale aidanud. Ja ma ise alustan meie tänast naisluule erisaadet ühe väga toreda raamatu tutvustamisega. Ma näitan kohalolijatele seda sinist köidet. See on Maria Heibergi kirjad Tuglasele. Põhiliselt siin on ka mõned muud kirjad ja veidi tema ilmumata luulet. Kas keegi teab, kes oli Maria Heiberg? Nii, ühesõnaga, aga siis väike sissejuhatus. Maria Heiberg oli tuntud luuletaja imelaps. Eelmise sajandi alguses tal ilmus kaks luulekogu ja mõned proosaraamatud, need luulekogud, murelapse laulud ilmusid päris sajandi alguses ja teine, ärge laske ennast segadega, me ei kuule, mikrofonis ei jõua, ja teine luulekogu ilmus 13. aastal. Ja tema eluküünal kustus kuskil teise maailmasõja ajal vaimuhaigena hullumajas. Et kaunis traagiline, traagilise elukäiguga, kiiresti tippu tõusnud noor Eesti ajal ja mis tema elukäigus oli väga silmapaistev ja mis on selle raamatu tuum siin, selle raamatu pealkiri on üks naine kurbade silmadega. Selle raamatu vahel on ka CD-plaat Heibergi sõnadele tehtud muusika ja muude sellist asjadega ja alapealkiri on raamatul Eesti luuletaja Maria Heibergi õnne ja valu, rõõmu ja mure lugu kirjades. Ja selle on andnud välja Eesti teatri- ja muusikamuuseum aastal 2010. Kena raamat, aga sisu poolest on ta koonis masendav, sest ta, siin on ilmumata luuletusi ja saatesõnu ja kõike seda. Saatesõna muide on Viivi Luigelt, väga väärikas. Aga see teema, mis käib läbi nende Heibergi kirjade, on tema lootusetu armastus Friedebert Tuglase vastu. Et see oli täielik nalja number omal ajal Tartus ja sellest räägitakse palju kirjandusliku anekdoote, kui Tuglas töötas, ma arvan, et see oli Grensteini ajalehes, aga vahet pole, siis Heiberg varitsis teda kuskil pimedas toimetuse koridoris ja arvates, et Tuglas tuleb langas kael ühele teisele vanemale härrasmehele ja musitas teda siis nii, et vähe ei olnud ja härrasmees oli ka päris õnnelik pärast seda. Et sellised piinlike juhtumeid Heiberg ka valgustab siin raamatus kuigivõrd. Et ma väga soovitan selle raamatuga tutvuda, et Eesti kirjanike, eriti luulete, et kirjavahetust ei ole meil väga palju. Eriti veel sellist, mida oleks huvitav või lausa masendav lugeda, mis erineks tavalisest tühjast tähjast ja olmelisest. Meil järgmise aasta saate plaanis on Arno Vihalema kirjavahetus Arvo Mägiga tutvustada seda. See on väga huvitav ja väga särtsakas ja kahe suure väliseesti kirjaniku vaheline väga huvitav, vahel veidi nokastanud ja roppuvõitu kirjavahetus. Aga Heiberg on hoopis teine tubakas. See kujutab tõelist sellist masendunud ja rusutud geeniuse, täiesti välja kannatamatut ja lootusetud elu. Ja ma ühe kirja, see on enamus neid kirju on dateeritud aastast 1917-18, aga siin raamatu lõpupool on mõned kirjad, mille kohta ei ole teada, millal nad on kirjutatud, aga tõenäoliselt kuskil seal samas piirkonnas. Ja see on siis üks nendest Heibergi kirjadest Tuglasele, mille kohta me ei tea, millal see täpselt kirjutatud on. Kõndisin sind oodates, kuni jalad ära väsisid. Oleks julgenud, oleks läinud tagasi, kuid just trepist alla tulles tuli üks tüdruk vastu, ütles mulle midagi haavavat. Kunas kuulen tuttavatelt ju ammu ise, kõneldakse mulle endale,
kus ma Tuglase ukse taga käivat. Ja mul endal on tunne just kui kõik uulid seal Jehoovi rahvas teaks, ju kuhu lähen, näeks. Ju olen tõepoolest veel sedagi kartnud, et peksa saan. Sinust ei saa silmapilk kohe aru. Sa ei ole südamest otse kohene või õigemini, ei taha olla. Ja tõesti, ma sinna enam ei tule ise. Olgu siis, meie hääks oleme saanud. Siis on ju kõik teisiti ja kerge see, mis nüüd nii kole raske. Kes peab nüüd mida tegema? Sina, Friedebert. Kas ma sulle veel pean ütlema, et ainult hääd, õrnust, arusaamist ja kõige ligemat armu alati sinu juurest otsin? Siis mõjub ju, kaotab lootuse silmapilguks ära näib, su viimanegi karm ütelus, sind ei ole tarvis. Sellest hoolimata usun kõike. Üle raske kahtlemise see kahtlemine on raske, sest mulle oled sa liiga suur ja tähtis ja liiga kallis, nii et ma saaksin teisiti olla. Mängiv ootav, ma ei saa ja vahest see ongi kui nõrkus enese valitsuse puudus ja tundelik olek, mu õnnetuseks siis nüüd olnud. Ole nii hää, pane end võrdlikult just mu olude mu isiku seisukorda, et sa saaksid aru minust. Ma olen väsinud praegu, jalad valutavad, viin kirja ära, sest ma pean, ehk sa väsinult samuti võib-olla ootad mind, kannatad ja kahtled ilma asjata ja seda ma ei taha, et sul oleks halb olla, seepärast nüüd ja alati. No, ja nii edasi ja nii edasi. Ja need kirjad on sellist vahel täiesti luupivat valule, mis täis, et ühes pikas kirjas võib ühte teemat 4-5 korda täpselt samas sõnastuses nagu uuesti, noh, veidi nagu laiali valguvalt ikka ja jälle kirjutada. Ja kohati päris teravalt ja kohati päris nagu huvitavat kultuuriloolist materjali sisaldades. Siin on üks kiri Karl Eduard Söödile, kus ta käis Eesti kirjameeste seltsist raha palumas, et noh, tal on seisukord raske ja võib-olla saaks kas või 75 rubla. Ei, see oli kiri Kitsbergile ja mille peale siis Kitsberg ütles, aga et sina ju polegi mingi õige kirjanik ja keegi sind kirjanikuks ei pea ja raha me sulle niikui nii ei anna. Et meil on ainult üks kirjanik, see on Vilde, aga tema pole küsinudki. Kui vanaks ja haigeks jääb, küll me talle siis anname. Et selline nomenklatuur on meil alati olnud ja arusaamine, mis on kirjandus ja kes on kirjanik, on alati olnud selge. Olen veel lihtsalt ühe piinliku koha sellest samast kirjast. Kirjutan sulle. On mul just nii asjaliku. Eila kõneles mulle keegi, et mõned siurumehed intriigiliselt tõepoolest seda juttu ajanud, et ma nõdra meelne olevat. Nii siis mitte seegi sinu enese poolt, mida ma pidasin sihiliseks haavamiseks oma taktita oleku pärast ja nii edasi ja nii edasi. Et juuda ikkagi noh, nõdrameelsuse märki ilmutas sellepärast, et ajalugu näitab, et ta varem kui niivõrd kuivõrd, aga hiljem ikkagi omadega päris sassi läks ja vaimu õiglas ka sõja ajal ära suri, sest ajad olid rasked ja tervis oli tal läbi. Aga tema luulet soovitan lugeda. Temast on Ilmama kirjastus on välja andnud praegu kaks suurt raamatut. Üks on tema proosavalik ja teine on luulevalik. Et ma arvan, et noh, kõik, mis vähegi temast järgi ja väärt on nendes kahes köites ja seda võiks lugeda, kui huvi sellise romantilist sümbolistliku vanema põlvkonna natuke hullema luule vastu on. Et on midagi naise Ernest Enno taolist. Noh, Enno on meile vastu tuttavam. Nii, ole hea, Leonora Palu. Tere kõigile. Põhjendan ka natuke, miks ma valisin oma jutu teemaks täna Ilmar Laabani. Et nagu öeldud, on mul üks Eesti luuletajatest üks lemmikuid ja pole raske arvata, miks, sest ta on niivõrd eriline. Ta on Eesti esimene sürrealist ja tegi seda juba 40-ndatel väga, väga inspireerivalt ja täiesti uskumatult nagu kaasaegselt minu jaoks, kui ma teda esimest korda lugesin. Täna mõtlesin korraks selle peale, et kas püüaks otsida ka mingit seost Pärnuga, kuna eelmine kord Helga nõust rääkides täiesti huvitaval kombel
leidsin Helga Nõu puhul täiesti arvestatava seose, et ta oli siin lapsepõlve veetnud. Seda ma muidugi Laaboni puhul ei lootnud. Aga võin kujundlikult nagu öelda, et ta on ka nagu oma küla mees selles mõttes, et kui ma vaatan nagu isiklikust perspektiivist, et ma ise olen olnud pool elu muusik ja jätkan seda muusiku elu ja Ilmar Laaban selles mõttes on nagu minu külast, et, ehk siis sellest muusikakülast. Ja valgustangi natuke tema elukäiku ja sealt tuleb nagu see muusika pool ka välja. Et ta sündis 1921 Tallinnas ja suri Stockholmis aastal 2000. Et nii siis ta on meie väliseesti autor. Et tema hariduse ja kujunemise tee oli sattus hästi keerulistele aegadele. Et ta õppis kõike siin Eestis nagu tükati, nagu ühe aasta kaupa, kuni ta siis lõpuks Soome kaudu Rootsi põgenes. Et ta jõudis Eestis õppida Tallinna konservatooriumis klaverit ja Tartu ülikoolis ühe aasta vältel romaanikeeli. Seejärel tuli ta juba jälle aasta pärast tagasi Tallinna konservatooriumi, kus ta Heino Elleri juures õppis kompositsiooni. Ja tegeles ka jazzmuusikaga ja ta huvitas ka dodekafooniline muusika. Ja varastes 20. Eluaastates, kui ta siit ära põgenes 43. aastal, siis ta jätkas oma õpinguid filosoofialal Stockholmi ülikoolis. Ja tema esimene luulekogu, siis oligi juba surrealistlik luulekogu, ilmuski Stockholmis väliseestlaste kirjastatuna ja selle pealkiri on Ankruketi lõpp on laulu algus. See on siis see luulekogu, millest ma täna ka kõnelen. Et esiteks ma võtan ette selle minu jaoks südamelähedase ehk siis muusika teema, kuna erilisena siin kogu keskel nende kõigi nende luuletuste, lühemate ja pikemate luuletuste vahel on kaks pealtnäha proosavormis kirjutatud jutukest. Ja üks neist kannab pealkirja Arnold Schönberg ja teine Puhkpillide kvintett pühendatud Kalju Raiule. Ma arvan, et äkki see peaks olema õiges kirjavisis Kalju Raidile, sest tema oli ka välisest erilooja, kui ma ei eksi. Ja siit kumab läbi, et see on ilmselt tema ühe teose põhjal kirjutatud. Ja miks see minule nii oluline on see, et ma selle ajal, kui ma seda raamatut lugesin, olin ka parasjagu olnud mõned aastat juba tegev muusikakriitikuna väikest viisi ja avaldanud kultuuriajakirjades ja ajalehtedes kontserdiarvustusi. Ja mitte, et ma oleks nüüd üleliia olnud enese kriitiline, aga kuidagi ma mingil hetkel jõudsin selles kriitiliste kirjatükkide kirjutamises natukene ummikusse. Et ühelt poolt ma küll sain nagu kiita, aga teiselt poolt oli ka väikest, mitte nurinat, aga kommentaar, et võibolla mu kirjatükid olid liialt nagu poeetilised. Noh, see kipub vahel nii minema, et see selline kirjeldav stiil, et kus kuna muusikast rääkides sa võid valida natuke teaduslikuma suuna, võibolla siis kommenteerida rohkem neid teosed, mis seal mängiti, võid rääkida esitusest. Põhiliselt ongi muusikakriitika rohkem nagu esituse kriitika. Erinevalt, jah, selles mõttes just sarnaselt nagu teatrikriitikale, et kui keegi võtab arvustada teatritükki, siis seal räägitakse siis selle lavastaja ja näitlete nagu interpretatsioonist, siis kas klassikalisele või kaasaegsemale teatritekstile. Et juhul, kui arvustatakse selle näidendi teksti ennast, siis see on juba nagu kirjanduskriitika.
aga muusika puhul sellist eristust väga ei tehta ja ongi natukene nii ja naa, et kui on võib-olla kaasaegsemad teosed, siis tõesti üritatakse ka muusikat ennast võib-olla rohkem analüüsida. No see oleneb kõik nagu selle arvustaja taustast ja pädevusest. Aga ühesõnaga, umbes sellel kriitiku teel siis kusagil punktis ma sattusingi lugema seda Laabani luulekogu ja olin vaimustuses tema luulest eelkõige, aga siis leides siit need pikemad kirjatükid muusika teemal, ma järsku nagu tabasin ennast selliselt avastuselt, et kuidas Laaban on suutnud leida sellise keele, et mitte rääkida muusikast poeetiliselt nagu mingisuguste tühjade sõnadega nii-öelda, noh, ütleme, mis võiks tuua mingi nimekirja, mis tihti kasutatakse, ütleme, muusika kirjeldamisel, et nagu unenäoline, meditatiivne, pastoraalne, sellised kõik tuntud sõnad, mis peaaegu leiduvad peaaegu igas kontserti arvustuses. Aga tema, ta ei olnud mitte poeetilise sõnakasutusega, vaid ta ongi, see ongi nagu poeesia ise. Et noh, siin ma usun, et kirjandusinimesed nimetaksidki seda, noh, proosa luuleks lihtsalt neid jupikesi siin. Et mina nagu lihtsalt nagu võtsin endale pähe ja ma, keegi ei ole seda mul kinnitanud ega ka veel ümber lükanud. Mina võtsin endale pähe, et need kaks lugu siin, keset luulekogu, ongi muusika, kriitika, noh, jutumärkides artiklid. Ja ma ei ole seda fakti selles mõttes üldse nagu üle kontrollinud ja see minu jaoks võibolla ei olegi tähtis, et kui kas keegi selle kummutaks või mitte, aga minu jaoks see on nagu tõeliselt hea muusikakriitika. Ja ma sooviks lugeda, et te saaksite aru, millest käib jutt, just selle esimese siit, ehk siis pealkirjaga Arnold Schönberg. Ehk siis uusviini koolkonna esindaja, helilooja. Inimväärseina, pime pilkasina, selgeina, ohtlikena, tuhande jäsemeelisena, õhulisina, taas meenuvaina, mineraalseina, kodutuina, ornamentidega kaetuina, erootilisena, külmina, salajasina, kõigin pilvin tuntuina, kõigis masinais tantsivaina, kulgevad kiires, ent vaieldamatud tõelises rongkäigus, mu paperist ripsmeiga varustet silmade eest mööda, ehitusel oleva maastiku elemendid. Plank ümber perioodiliselt avarduva ning aheneva ehitusplatsi kannab suudluse jälge. Ehk on sama, mille jätsin kunagi ammu enne oma sündi mu esivanemate kehist läbipuhuvasse tuulde, kergelt hall ja helgilisse nende taimelisest verest. Töövahaaeg. Üks tööline nõjatub vastu planku ja sööb võileiba, millele on riputet tumedat hõõguvat meresoola. Soolaterad krigisevad hammaste all, aga krigin ise kostab sügavamalt, just nagu vahetaksid maakamara kihid pikka mööda järjekorda. Pool kogemata vaatan üles. Taevasina on muutunud tunduvalt jahedamaks värvitoonilt, kaotamata siiski midagi oma särast. Vaevalt nähtav ämblik võrk, mille miljonid niidid on kinnitunud kõigi maapealsete esemete nii malniste kui älniste külge, katab teda servas servani. Pole enam karta öö tulekut, sest loojuda üritav päike ei mahuks läbi ühestki võrgu silmast. Kuu ja tähed lebavad maapinnal vastutustundetute laikudena. Ja on küsitav, kas nad kunagi mõtlevad loobuda sellest veidrana näivast, kuid enam kui küllaldaselt põhjendet eksistentsivormist. Kõik selline lugu. Et noh, siin juba kõik saavad aru sellest sürrealistlikust stiilist ja kui ma nüüd ei oleks ette seda seletanud, et see on midagi muusikaga seotud, siis võibolla ei olekski olnud nagu vahet, millest see jutt räägib.
aga siiski, et mis seos muusikaga ja miks ta on nii hea minu jaoks, on see, et muusika kui selline, muusikast on väga, väga raske rääkida nagu verbaalses keeles, et miks on raske, et just mitte isegi rääkida, noh, rääkida ja lobiseda võib kõigest, aga just see, et nagu näiteks edasi anda midagi, mida sa selles muusikateoses kuulsid, anda edasi seda kuidagi täpselt, kui sa räägid muusikukeeles, sa räägid, et seal olid 16-ndikud, seal olid pausid, seal oli palju dünaamilisi kontraste, seal toimus mingisugune areng, siis vaadatakse sind, noh, võibolla kui, noh, tarka inimest, kes räägib nüüd muusikast, aga kuidagi see kuulaja või adressaat, kellele seda juttu räägid, jääb sellest asjast siiski täiesti nagu välja, sai saa talle silme ette seda, ehk siis noh, kõrve ette manada seda asja, mis sinu jaoks võibolla on küllaki selge. Nii et sel juhul, noh, mul tuli ka meelde tegelikult Andrus Kallastu, kes tuli meid siia kuulama täna, tema üks ülikõvali saade, mis toimus ühte peale kontserti ja minu arust Andrus mainis seal ka mõningaid mõtteid muusikast, rääkimisest või seletamisest ja ma ei jõudnud seda saadet ennem üle kuulata, aga võibolla kui ma oma jutu lõpetan, siis saab Andrus ise kommenteerida natuke, kui soovib. Et jah, et see võimatus rääkida muusikast, panna seda sõnadesse. Ma nägin, et Laaban tegelikult just sellisel moel näitab ära, et selline nüüd huvitav lause tuleb, et muusikast ei saab rääkida. Et kuna muusika noh, tihti on selline unenäoline ja võibolla alateadlik asi, mis meid mõjutab, siis see Laaba nii-öelda grammatiliselt korrektne, aga samas sisult hästi vabalt laveeriv selline fantastiline tekst on just selline nagu võib ka olla mingisuguse unenäo kirjeldus tegelikult, et selles suhtes noh, muusikas on ju ka omad reeglid ja seal see unenäolisus, nagu ka unenäos on tegelikult reeglid, et ma ei tea, kuidas teistel, aga ma olen saanud aru, et unenäos siiski näiteks mingisugused loodusseadused suhteliselt ikkagi kehtivad. Ütleme mingi 70-80%, et me tavaliselt unenäos ei kõnni kuidagi pea alaspidi või noh, ma usun, et on võibolla erinevatel inimestel erinevat kogemusi, aga et need seigad on oma vahel kummaliselt küll kokku seotud ja mitmekihilised võibolla ja tunnetus seal unenäos võibolla nagu aegruumiliselt nagu kummaline. Aga seal on siiski mingi nii-öelda nagu kui võrrelda noh, grammatikaga, et grammatika on seal nagu olemas, nii nagu ka Laabani tekstis on kõik grammatiliselt nii-öelda korrektne. Ühesõnaga, see nagu tekitas minus sellise efekti, et ma tegelikult tükk aega ei kirjutanud muusikakriitikat. Et see on nagu selles suhtes ka dilemma, et ma võin öelda, et see on nagu parim viis, kuidas muusikast nagu rääkida võibolla, aga samas ma ei saa seda ka soovitada kõigile, et nüüd hakkame tegema nii nagu Laaban. Sest et noh, seal ka ei ole nagu mõtet. Et võibolla ikkagi igaüks peab ikkagi leidma oma tee ja ei saa ka liiga nagu pidurdada ennast võibolla mingite selliste ja filosoofiliste probleemide nagu tõttu. Nii, et see oli nagu see muusika pool
ja tegelikult noh, ma praegu koolitöö raames ka tegelikult üritan just seda poolt Laabanist uurida ja samas põrkan ka kohe takistuse otsa, et temast on nagu hästi väike osa või tähendab, ta ei luule, ta ei kirjutanud väga, väga palju luulekogusid lõppkokkuvõttes, aga siiski tema näiteks mis on jäänud täiesti nagu tõlkimata on tema need seede artiklite kogud üks neist on siis Om muusik, et mis ta nagu seal Rootsis olles kirjutas, see on rootsi keeles ilmund ja seal on veel Om kunst, Om poeesia, ühesõnaga üks neli-viis sellist artiklite seede kogu, et ma ise tunnen, et see on nagu päris piinlik, et need on jäänud täiesti noh, nagu tõlkimata ja otsin praegu enda peas ja ka nagu inimestega suheldes võimalusi, et lükata käima kuidagi moodi nende raamatute tõlkimest, ma ise olen sest väga huvitatud neid lugema ja tõesti tegelen sellega lähiajal, et leida kirjastajad ja tõlkijad, et see on täitsa siukene kindel plaan. Et saada teada tõesti, kui ta noh, kirjutab tõesti essee vormis ja artiklite vormis muusikalisi mõtteid muusikast ja see on tõesti oluline. Nüüd teine pool, et kuna me oleme ikkagi luuleraadio ja et oleks rohkem luulet ka laual, siis selle sürrealistliku luule poole pealt ma lihtsalt valisin portsu luuletusi, mida ma tahan ette lugeda. Ja et mõtlesin just selle peale, et seda ei oleks ka liiga vähe, sest ma mäletan, et kui ma esimest korda see raamatut lugesin, ma tahtsin nagu veel ja veel edasi ja see nagu toimis kõige paremini Laabani lugemine, näiteks soovitan nagu täiesti õhtuseks lugemiseks, kui oled pool unine ja soovid noh, magama jääda ja ei ole võib-olla und. Et tema see sürrealistlik stiil, ta nagu tekitab niisuguse sujuva ülemineku reaalsusest sinna unenäo maailma täiesti. Et ma arvan, et tema lugemisel tulevad huvitavamad unenäod ja võib-olla näiteks luuletajate jaoks kindlasti oleks see inspireeriv, et kuidas just see inspireeriv nagu olek, et olla sellises veidi nagu siukses sürreaalses Ilmar Laabani luule õhustikus. Et siis tundub, et lähevad nagu kõik uksed lahti. Et ma võtan siis siit neid luuletusi ja loen. Ma armastan teid. Tapeedi põlismetsas ekslev suu, ei suure ega väikese, on minkind põleva kuseloigu kuma, mille tagant paistab kehitavaid õlgu ja veel kord õlgu. Iga järgmine paar kehitamas pisut vähem kui eelmine. Kõige lõpuks liikumatuna roosa, veidi sadistlik, kolmnurk. Keedu soolas sõdurite vaikus, keda pedantne äike on rivistanud üles taevaservale, kuna laualamp ketrab meeleheitlikult vilkudes oma naeruväelset pikka lõnga ja miljonid jalad trambivad mere pehkinud tantsupõrandal. Ah, liblikate huumorgi ei suuda peatada uut, ujedat päikesesüsteemi. Nüüd siit tagant poolt mikrokosmose osast. Sisse juhatus. Siledal kaljul peegeldub päikesepleki struktuur. Eksistentsid, kes hulgute paju vilede laburindis. Eksistentsid, keda juhib äikese prehistoriaalne eesmärgitus. Lubage võtta teilt üle nõgine valvekorral laegas. Viilipuru. Üks maha kriipsutet sõna teise järel. Küll on must ja luine. See lõputu rand, kus kummuli paatide all magavad kristallised naised. Heita meelt,
nagu heidetakse täringut. Mänd. Mänd suvisel merekaldal, täis pidulikku jäikust. See niidis päike piserdab sulle oma kuldset kust. Sa ainult naksud tasa, kuna liivarand hävitab aegamööda mere ja meri hävitab aegamööda laotuse ja laotus hävitab aegamööda liivaranna. Nüüd tuleb üks mul lemmikuid nagu jõululuuletusi, et kui on vaja kuskil lugeda, siis see on alati hea üles otsida. Jõululuuletuse pealkiri on koer. Koeral on jõuluõhtul kompveki karpidest keha ja lapsed jõulupuu ümber naeravad, kui ta kargab ringi, lagunedes oma osadeks. Aga vanaast õhtul, kui karbid on söödud tühjaks, koguneb neist uuesti koer, kes neelab ainsa suutäiega kogu järgneva aasta. Kuula tähti, trampimas ennatult jalgadega pimedus hetkel, mis saabub igal keskpäeval ja on nii lühike, et kiired ei ole veel jõudnud päikesesse tagasi, kui ta juba lõpeb. Seisan selg vastu seina. Mind ründavad meri, lilled ja suits. Siin on, nüüd loen sellest mikrokosmose sarjast, kus on palju väga, väga lühikesi ka. Aga ma olen nagu lühikeste luuletuste fännise, nii et ma vaatan, mis siit leian. Uks lukku, luugid ette, kell seinalt maha, õun vaagnal päikeseks, sinine taevas lakke. Äkki on õhtu. Päikese südames pole armastusel sõnakestki öelda. Armastuse südames pole päikesel sõnakestki öelda. Viidika südames peavad päike ning armastus kahe kõnet. Ükskõik, kas leiad minus enda või leiad endas minu, talumaks seda leidu, on vikerkaar liiga habras. Ma ütlesin sulle, et maailm pole maailm. Sa ei uskunud mind ja põlgasid, täringud. Ma keelsin sind magamas tuule vaikuses, kuid sulle oli pehme, ulmatu unetolm. Ma kuulutin ette su esimest surma. Sa naersid mulle näkku veel pärast teist. Nüüd põleb su laubal, pöörleb su sooltes häbi olla suudelnud seda, mida ei ole. Nüüd hüüad sa tagasi kriidisel kisal pilte, mida sa küllalt ei usaldanud. Nüüd tead sa, et loobumus ning lõbu on käärid, mis lõikavad su pooleks. Sõnade pimedas labürindis hulgub leegitsev vaikus. Valgus ja vaikus puhusid kuristiku sarve, kord üks, kord teine. Kuuldus pime ja pidev heli. Kõikide telefonide juures seisab igavik ja tahab saada ühendust ise endaga. Juhtmetes ringlev veri summutab ta hääle. Laps vaatles huviga, ei millegi masinavärki ja tahtis saada sellest endale mudelit leluks. See on ka üks lemmik. See sobib ka jõuludeks. Veel laste teemal. Halb laps palus põhjatuult. Kustuta koerte laternad. Halb laps ütles vennale. Mängime palli vaikusega. Halb laps kisendab abstraktsuses. Jalad mu linnud, juuksed mu kalad. Sõjal on sümmeetriline nägu.
mille rütmiline tõmblemine kajastab meeleheitel planeedi tiirlemist kolba vaakumis ümber irvitava päikese. Järve lainetes ujub põua ajal paar lõualuid, hammaste õõned täis ööd. Imikud kaevanduse sahtides kardavad verd ja naeratavad nõrgalt. Võika tolmupilvena tormab kevad trepist üles alla. Jõuluõhtul. Jälle üks jõululuuletus. Hurraa, ellipsi fookustest ärkab kaks mõtetut lille. Hurraa, flööt laguneb äkki tähtede väljaheiteks ja virtuoosi jahmatuseks. Hurraa, kala on higine. Kala, lill ja kivi sõid tähti ja tundsid, kuidas stellaarne substants valgus laiali nende kehades ja nad vestlesid muiates selle üle. Ma sellega lõpetangi, see on nii. Aga nüüd luule juures siiski veel korraks vähem luuleliste Pärnu autorite juurde. Tõsi küll, Tiit Tarlap on Sindist ja me oleme temast teinud juba kaks saadet, mis on kuulatavad ja kolmanda saate, mis veel ei ole kuulatav, aga varsti kuulata saab. Kes ei tea, siis olgu öeldud, et Tiit Tarlap oli Sindis elav ulmekirjanik, juhti ulmekirjanik nii oma kvaliteedi kui teoste arvu poolest. Ja nüüd on kas just äsja ilmunud või ilmumas tema järjekordne raamat. Selle pealkiri on Lõunatunni jutud, mis sisaldab endas Tiit Tarlapi kirjutatud Pärnu päevalehe kolumne aastast 97, mis on sellised ajakajalised vestelised tekstid ja neid on siin 100 leheküljel umbes 50. Ulmega ei ole siin küll midagi tegemist, kõige ulmelisem teema on siin Tarlapi enda Tšernobili kogemus, mis siitki juttudest läbi käib, aga see on huvitav lugemine selle poolest, et hea kirjanik suudab ka väga asjalike lehelugusid kirjutada ja seda 90. Lõppu nüüd siin Tarrapi esituses üle lugedes on see täielik ja tore ajareis, nii et ulmeline asi seegi. Ma loen lihtsalt mõned lõunajutud on, et siis ja ma loen mõnede lõunajuttude algused ette, et saaksid aru, milline umbes see Tarlapi lõunajutustiil on. 9. lõunajutt. Mis mureks? Uuri 7 leivakarpi sulgevalt paarimehelt, kes nägi juba hommikust peale välja nagu kiir pärast venna ristseid. Kui ta kartis, et jääbki nüüd niisuguseks, juuksed valutavad või? Ei valuta, kostis Pets murtult. Nad ainult sunnivad mind pangas arvet avama. Kes nad? Ei saanud Ets aru. Noh, tegi Pets ebamäärase viipe, mis hõlmas vähemalt kolme ilmakaart ja mitut põlvkonda kannatusi. Ilma ei maksta enam Tšernobili toetustki välja. Sõnaga, siis inimese kannatused ajal, kui neid sunniti pangaarvet avama, tänapäeval ilmselt ei tule ka kõige depressiivsemad kodanikud selle peale, et hakata pangaarve pärast kannatama, aga 90. Lõpus juhtus sedagi ja ma arvan, et mitte vähem. 14. lõunatunni jutt. Ajad muutuvad kole kiiresti, kaebas Pets. Alles see oli, kui elu kõige ärritavamateks asjadeks pidasin vorsti nahku ja telefonisidet. Noh, vorsti nahkade vähenemise eest kannab hoolt lihahindade tõus, arvas Ets optimistlikult. Ja telefonidest on parem rääkida telefonitsi, siis nii kui nii keegi ei kuule. Või vähemalt mitte see, kellele rääkida kavatsed. Aga paistab nii, nagu käik sulle nüüd midagi uut närvidele. Ma alahindasin reklaami, oigas Pets. Noh, reklaamid olid siis ka ilmselt veel see õudus, millega ei oldud lõplikult harjutud. Ja üks näide veel. See on 20. lõunatunni jutt. Suvi on ilus aeg, aga igav, õhkas Pets resigneerunult. Kõik, kes vähegi saavad, on puhkusel, midagi huvitavat kuulda ei ole. Mina kuulsin küll, elavne Sets. Toodri Volts rääkis, et õemes Madis olla pühapäeval Sindis käinud.
Mis siis, põlastas Pets. Mõned on isegi nuustakul varrudel käinud. See ikka kuula enne, pahanda seits. Jõudnud külaline pärane, sindi nagu sindi muistegi, aga kuidagi imelik. Algul ei saanud täpselt aru, siis järsku taibanud. Mehi on imelikult vähe liikvel, õieti pole ollagi. Küsinud siis mööduvalt mammilt, mis lahti. Teil siin nagu üldmobilisatsioon üle käinud, kus mehed on. Eks üks ja koole paatidega jõel, seletanud mammi lahkesti. Osa jälle otsaga rabas ja ülejäänud mööda Pärnu maanteed väljas, kes tori, kes Pärnu poole. Tule taevas appi, imestanud Madis. See ju päris ringkaitse ümber linna. Kas te olete ennast iseseisvaks kuulutanud? Nad on linna piiride taga kurja vandumise, nad on kõik linna piiride taga kurja vandumas, kõkutanud mammi naerda. Sees pole enam ei tohi, kurjad trahvid kohe kaelas. No küllap oli siis Sindi valitsus mingisuguse rõvetsemise vastase seaduse vastu võtnud, et väga, väga tore lugemine, neid vanu asja on hea meelde tuletada ja soravas ja järgsas keeles on see iseäranis meeldiv. Nii et Tiit Tarlap ja tema lõunatunni jutud, nõudke raamatu kauplustest ja kui ei ole, tehke kurja häält. Ja ole hea, Raul. Tervist, olen Raul. Teen põgusa ülevaate Sveta Grigorjeva luuleraamatusse American Beauty. Luuleraamat algab Jürgen Rooste motoga. Eeva, tõuka mind pattu, olen väsinud olemast puu. Viimase peal algus. Ja Sveta vastab esimeses luuletuses, mis on ka kogu nimi luuletuseks American Beauty. Muga on lihtne tülli minna, aga see eest oi kui raske sõbraks saada. Nii, tüdruk 30-ndates, pärit Lasnamäelt, mässumeelne ja provokatiivne, luule oma Anu Saagim. Paugutab täiega, kelle kohta vanaisad ütlevad, Majakovski ruudus, sest kui ma hakkan laskma, siis ikka padrunitest tühjaks. Hästi, mõned padrunid on mõistlik salve jätta. Ja kui lasta, siis lasta üksik laskudega, sest valang hajub. Ja pärast, kui sa oled padrunitest tühjaks lasnud ja kõik selle valangu laiali hajutanud, siis jääb ainult enda täägile loota. Sellega tahan nüüd öelda seda, et pikki luuletusi on väga raske hallata. See tähendab seda, et pinge püsiks algusest lõpuni. Pikad tekstid lähevad lappama. Tüdruk enda eelviimases luuletuses ütleb, see luule on Lasnamägi ja seda ei peata. Hästi. Igas ühes on meist oma Lasnamägi olemas. See sõltub lihtsalt serveerimisoskusest ja ka nüüd nii-öelda nagu muutusest ajas ja ruumis, et inimene peaks nagu arenema, et noh, siis Lasnamägi ka muutub mingil moel. Siin on kahjuks ja igavikulisuse peale, ma arvan, et see kogu kindlasti ei pretendeeri, aga Lasnamägi selles raamatus kõnetas ja oli aus. Siis on nii, ingliskeelsed tekstid, mis siin vahel on, mind häirivad. Olen vanakooli mees, ei oska nii hästi ingliskeelt, olgu, on venekeelsed tekste, saan paremini aru, ka häirib. On saksakeelsed ütlemisi, samuti häirib. Olgu, võin olla loll. Aga mulle tuleb meelde ühe noore laulja hakatise mõte, et või ma ei suudagi eesti keeles kirjutada, inglis keeles kõlab see palju paremini ja palju kihvtimalt. Ja siis tuli see laul koos subtiitritega. Tähendab ütlen niimoodi, et ühtemoodi kehvakene oli ta nii inglis keeles kui eesti keeles. Nii, ja siis on niimoodi, et siis peaks nagu raamatu kallale minema. Esimene luuletus, tähendab ühesõnaga kindlasti ei suuda ma lugeda algusest lõpuni luuletust. See on võimatus, sest luuletused on üle 2-3 lehekülje. Aga võtan kuskilt sellist kuldset keskmist. Luuletus. Puu, mis pole. Ja ma oleksin unes näinud, et me istusime suudeldes puu all, kui päike oleks loojunud nagu tavaliselt liiga ilusalt. Ma oleks tundnud ainult sind ja tuult must läbi tungivat. Ja ma oleks küsinud sult, mis puu see on, mille all me istume. Sa oleks vastanud, see pole pihlakas. Sa oleks maitsnud mu alumist huulepatja,
ühte mu eriti kurjadest õitest. Mul on neid palju. Kannan neid vahel pärjana ja hüüan end peeglist seesariks, kui keegi ei vaata. Eriti siis, kui lähen juba ette kaotama. Ma oleks neetinud su nibu veriseks oma metallis südamega ja kinnitanud selle kivistunud julja pikki su vasakut nibu kahe kuulikesega kinni mõlemalt poolt, nagu professionaalne piercing master. No okei, okay, olgu, keha torkija, võta naaskel surgi sõelaks, eks ju. Palju paremini kõlab, aga olgu siis. Initsieerinud sind nii tõeliseks meheks, minu meheks, su needid nibu übermensiks ning laulnud siis sinu malbe ümisemise saatel, et armastan sind sedasi, et feminism võib putsi sõita oma palgalõhega. Ja siia ma olen nüüd kirjutanud, ära palun mine edasi luuletus, aga kus sa sellega? Keerame järgmise lehe. 24 rida, väga valet asja. Ja luuletus lõpeb sõnadega. Kui suudlesin sind puu all, mis ei ole pihlakas. No, milleks see? Nüüd tähendab, ütlen ausalt, kui oleks selles raamatus olnud 10 sellist luuletust, mida ma järgmisena loen, siis see tüdruk oleks 10-pallisüsteemis ikka tugevasti tõusnud. Aga kahjuks neid luuletusi läinud üks. Ja vaat see on nüüd, siia ma olen kirjutanud, minul hakkasid pildid jooksma, aga väga ilus luuletus, kõva luuletus, aga 2/3 inimestest ma arvan, et ei saa sellest aru. Liblikad nagu miinid mu meres. Mäletan, et lapsena levisid kuulujutud sellistes liivaaukudes meres, mis imevad inimesi sisse. Imedes isegi luud kadunuks. Ja kui ma ujumas käisin, ujusin ma alati tema ligi, paludes ta kätt hoidma minu kätt, kui jalad hakkasid lõpuks väsimusest liivast põhja otsima. Kui lõpuks julgesingi jalad maha panna, ainult pea veest paistmas ja tema libe käsi mu käes, küsis ta alati, noh, kas jalad tunnevad põhja. Ma vastasin jah, kuigi oleks pidanud vastama ei. Vot see oli minu jaoks selle raamatu täielik tipp. Niimoodi, võtame järgmine. Aha, lehekülg 27. Nii, mida nüüd selle kohta öelda? Väga vabandan, aga niimoodi on kirjas. Türa sa ei oska inimene olla, on mulle öeldud palju. Kas seda on siis palju tahetud, on päritud, miks pead selline olema? On mitmeid oma päid murdnud, aga mina vaid laman vahin lakke, nagu Bukovski kunagi. Aga ei kuula Beethovenit, ei keppi kedagi, ise enda ajusidki mitte. Ei kuula ühtegi meest, naist, last, looma, vaid laman siin, kastetud juurikate vahel. Privilegeeritud valge naise laiskuses, taimses meeletuses. No, pole paha, tegelikult. Keereme ringi. Ja lõpp. Ja liigun vaikselt, vahepeal on tihti teie tekst veel. Ja liigun vaikselt valguse poole, kui te mind vaid näeks, arvaksite ehk, et olen surnud. Vahepeal on mingi 12 rida jauramist ja siis tuleb siuke lõpp. Mina ei saa sellest aru, et kui nagu türa tuleb alguses ära, siis ootad lõppu veel midagi kõvemat. Aga lõppu tuleb juurikas. Huvitav on siia kirjutatud mul kõrvale. Tuleb heteroluuletaja ja teeb sust naise. Tuleb homoluuletaja ja teeb sust inimese. Lõpuks õpid luuletama nagu mees, armastama nagu naine. Ja see on alles algus. No. Lehekülg 31. Siin oli juba see oli olemas. Lühikene vorm. Mulle meeldivad ka siuksed lühemad luuletused. Pikki luuletusi tegelikult võib üldse kirjutada siis, kui oled Kädi Kallau. Väga soovitan tema seksorgiaid lugeda. Kannab algusest lõpuni ja lõpp on veel ära ka keeratud. Nii, lühike luuletus. Ma olen allergiline Coca-Cola vastu ja vihkan tehnot. Kui vähe on vaja, et tunda ennast erilisena. No see ei lähe käima ju. Tegelikult olema ausad. Nii, mis meil siin siis veel öeldud on? Ühesõnaga, seda luulekogu lugedes. Ootan tegelikult kindlasti uut luulekogu. Loodan, et seal pole seda Lasnamäe jauramist. Kui on, siis on kahju. Aga noh, esimese hooga, no sobib küll.
ja ütlen niimoodi, et, et seda, ma olen kolm korda selle raamatu läbi lugenud, et ikkagi nagu mõista. Ja mulle tuli selle raamatu lugemise käigus tuli siukene pilt ette nagu 80. aastate ühika, ühisköök, siukene rasvane, raske, no üldiselt nagu proovid vältida seda, aga no ajab asja ära, tähendab ja viimases hädas lähed sinna. Ja mina annan 10-palli süsteemis sellele raamatule 7 punkti. Võtke või jätke. Ma arvan, et Sveta Grigorjev on jumala pohvi sellest. Tähendab, ta on no, jumalast pohvi. Ja ma ütlen ausalt, mul on ka savi, mis tema arvab. Järgmine variant. Nüüd on Marilis Müürsepp, blondiine armastav mees. Nii. Jah, blondiine armastav mees. On pealkiri. Heas tähenduses õhku täis raamat. Väga korrektsed tuuletused. Ilusad lõpud. Raamatud lugedes on tunda, et suhe on lörri läinud, aga kellel ei oleks. Noh, loomulikult ei ole mõtet kirjutada vaevaraamatut, aga seda see kindlasti ei ole. Teemad on seinas seina ja meeldiv mõnus lugemine. Kui ma võrdlesin eelmist raamatut ühika köögiga, siis see raamat meenutab mulle valgusküllast puhast ateljeed, kus valitseb kerge boheemlaslik segadus ja mis on nagu koduks. Norida tahan siin puhul pealkirjade pärast. Et kas pealkirjad üldse on vajalikud, kui ma näiteks pealkirja ütleb ära juba, milline on lõpp, siis noh, nagu minu arust ei ole mõtet pealkirja panema, sest see teeb luuletuse nõrgemaks. Ja teine asi on see, et, et muidugi kui proosaluule, noh, ta proosaluule on proosaluule, et on kindlasti etem kui riimluule, aga vaat kui riimluule on pikaks venitatud, siis ta läheb kohe eriti lappama. Ja väga priima lugemine ja tema lihtsuses ja õhus ongi see võlu tegelikult. Ja siis tulevad näited siit. Nüüd on luuletus, kus pealkiri ütleb jällegi nagu asja ära. Kartulid. Solarise liida kuumaletis töötab üks mees, kes näeb täpselt sinu moodi välja. Seljadagant kohe nii, et võtab põlved nõrgaks. Ja ustav kaksikuna püüab ta igakord vaikides heaks teha sinu käitumist, pannes mul alati kõikidest kokkadest kõige rohkem kartuleid. No, lõpp on ju tegelikult täitsa vinge, aga pealkiri kahjuks pani tuksi selle asja mul. Siin ma nüüd pealkirja ei ütle, muidu pealkirjas on kõik ära öeldud juba. Ma olen viimasel ajal olnud nii palju koos rasedatega, et kardan juba ise rasedaks jääda. Noh, teate küll, aurudest. Tahaks minna ekskursioonile metsa, seljas kott, kus termoskohviga, ajalehte pakitud juustu võileivad, mõni tuunikalaga, tahaks minna padrikusse, karude, kummituste ja lõkkeplatsidele luurevate inimsööjate juurde, et oleks pilkane pimedus ja surmahirm, sest siis maitsevad võileivad eriti hästi. Mõni eit on lamp. Mõne leidel ei ole maagiat, salapära sügavust, nagu naistel. Enamasti ikka on. Puuduvad täielikult ideed, huvid, ambitsioonid. Mõni eit on lihtsalt nii lamp, et tal pole vahet, isegi siis kui näpid mõne teise lambi lülitid. Öeldakse, et sisemus on see, mis loeb. Ja väga õige, sest ka näiteks inimese välimus sõltub ju kõvasti sellest, kas tema sees on parajasti liblikad või maksakaan. Sinust mõtlemine on nagu sinise pastakaga kirjutamine. Kole küll, aga rahuldab ära. Ja noh, natuke nüüd kaks raamatut oma vahel võrrelda. Suht keeruline, aga see mõtlen, et, et Marilis Müürsepp saab 10-pallisüsteemis minult 8. Ja lihtsus ja õhk, muud midagi. Ja Svetale edu, õnne. Marilisile loomulikult ka ja Marilis kindlasti teab, kui ma ütlen talle viimases luuletuses sõna türanniseerima, kui sa sellest nüüd kujundi kirjutad, siis sa saad jumala tegija luuletuse. Aitäh teile! Aitäh, Raul Majas! Meie nais luule eri jätkub Maarja Kangro koguga Tuul, mille esitlust mul oli au jälgida mõned päevad tagasi Tartu kirjanduse majas, kus autoriga
vestles Kirjanike Liidu Tartu osakonna esimees Berk Vaher ja see vestlus oli, no ma olen seda raamatut lugenud, selles mõttes minu jaoks see vestlus ei rääkinud sellest raamatust või rääkis selle raamatu juures kõige vähem olulistest asjadest. Väga pikalt ja põhjalikult siis keskenduti raamatu algusluuletustele, mis on memuaarsed ja räägivad 90-test ja kõigest sellest. No see ei ole, memuaarsus ei ole vähemalt selline vanemate aegade meenutamine Kangro kõige tugevam külg, kui teda võrrelda Margo Vaino meenutustega, mis on täpsed, mis on võimsad, mis on erilised, siis Maarja Kangrol on nad ikkagi sellised suhteliselt olmelised ja noh, ei saa öelda, et nad oleksid liiga tavalised ja liiga tüütud, aga kindlasti mitte tema parimate luuletuste tasemel. Esitlusel oli palju juttu EKRE hirmutegudest ja ühest hirmsast inimesest, kelle nimi oli, jumala ütka, ma arvan, et Põlluaas. Aga raamatus Põlluaasast ei olnud juttu ja sellest on väga kahju, sellepärast, et meil on väga palju poliitiliselt aktiivseid poeete, kes käivad plakatitega igal pool seismas ja võitlevad natsismi vastu, aga hakkad raamatuid lugemisse ei leia seda natsismi vastast võitlust sealt raamatutest, siis tekib alati küsimus, et kui see natsism on sulle nii südame külge kasvanud, siis kirjuta sellest. Ja kuidas see nii oluline asi sinu elus ei jõua kuidagi sinu raamatutes, et ma näen siin nagu mingit vastuolu või lõhet, et see ei ole nii, et sa räägid kogu aeg ühest asjast, esitlusel räägid ka sellest veel lõputult ja raamatus mitte sõnagi, et see on ääretult nagu, minu kui kliendi jaoks on see pettumus, et reklaamikampaani on nii võimas, siis ma lähen poodi või raamatukokku, õnneks läksin raamatukokku, võtan selle toote, jälle tüng, ei mingit korralikku antifassismi. Et ma väga tahan, et need, et kõik need intellektuaalid, kes nii selgelt ja kärarikkalt ja igapäevaselt, kui mitte mujal, siis vähemalt Facebookis oma meelsust deklareerivad, et see jõuaks nende teostesse. Et selles mõttes mulle tundub, et need ei ole üldse nende teosed. Et miks nad ei kirjuta ise enda teoseid? Miks nad kirjutavad mingisuguseid abstraktseid asju, kui nad on selgelt poliitiliselt võitlevad inimesed? Põhimõtteliselt peaks olema, kui luuletajate ja teiste kirjanike artikleid ja igasuguseid eneseväljandusi kuulata, siis peaks meil olema juba ammu mingi sotsrealism käes teist või kolmandat korda. Nagu võtta esimeseks Eesti Vabariigi aegne proletaarne kirjandus ja teiseks eelmise okkupatsiooni aegne sotsrealism, siis praegu peaks olema käes kolmas, aga seda on kaunis vähe. Ja see ei, minu mõelest see ei ole normaalne. Et siin tuleb midagi ette võtta ja ma pöördun selles küsimuses Kirjanike Liidu juhatuse poole. Kaua see pull kestab. Millest siis veel luuletusi, mis loeti? Sellest raamatust ma pean ütlema, et see on minu hinnangul on Maarja Kangro kõige parem luulekogu. Aga ühtegi luuletus siit tegelikult nagu meelde ei jäänud. Samas siin on mitmeid meelde jäävaid korduvaid teemasid. Jah, tõesti esitlusest jäi meelde üks luuletus, sellepärast, et sellest räägiti pikalt ja põhjalikult, see oli luuletus Maasotsiaalist. No ja see on ka, ma leian selle Maasotsiaali luuletuse siit üles. See kirjeldab siis olukorda, kus kuskil suur linnas vedeleb panga või, jah, leidsin üles selle. See on väga ilusa pealkirjaga luuletus, Kodutu perse. Veidi loen, aga ta on kahe leheküljeline luuletus ja ta peagu kuskile välja ei jõua, aga teema on antud. Pankade ukseorvadesse tehakse õhtuti inimese pesad. Täitanud vatitekkides, pappkastides, presentkottides puhkavad kehad, mille türadele ja vittudele mõtleb ta, ei mõtle keegi rõõmuga, kui mitte parasiit. Ühesõnaga teema on siis selline, et sotsialistliku meelsusega luuletaja vaatab asotsiaali, ühiskonna heidikut ja mõtleb. No sellisega ma küll ei tahaks sugulisse vahekorda laskuda. Sampanja sotsialisti vaate viis elu heidikule, ei mingit kaastunnet, ei mingisugust lootuse kiirt. Ei midagi sellist, aga siiski. Poet rabeles nagu esitlusel sellest piinlikust olukorrast välja sel mõttel, et nii palju kui mina sellest sogasest jutust aru sain,
oli siis luuletus nagu mõeldud niimoodi, et see tegelikult ei väljenda poeet Kangro seisukohta, see väljendab sellise nurjatu keskklassi seisukohta. No, olgu nii, aga kui me vaatame seda luulekogu, siis me leiame sealt seksiteemalisi luuletusi teisigi. Esitlusel luges ta ette veel ühe luuletuse, mida ma ei kavatse siin ette lugeda, seal suurt midagi ette lugeda ei ole, aga ta räägib ühest vene õukonnapoeedist, kellestki, kellele proua Putin on isiklikult andnud auhinna, kes on väga edukas vene luuletaja, sugugi mitte halb, seda, et noh, käib küll täitsa okei luuletaja, on, noh, seda käib sealt luuletsest läbi 3-4 korda, võibolla isegi rohkem, ja olukord siis, mida luuletus kirjatub, on selline, et see vene õukonnapoeed siis lööb mina jutustajale külge sel kombel, et saadab talle meiliga oma meetri pikkuse auhindade nimekirja. Noh, kirjanduslikud auhinnad. Maarja Kangro on väga auhinna aldis inimene, ta on kirjutanud raamatu Minu auhinnad, paks teos, et see on tema ala. Aga siiski, ja auhinnadele lisaks on veel siis vene poeet lisanud foto, kus ta on Prantsusmaal kaljude taustal, noh, tõenäoliselt selline standard romantiline poeedi pilt. Ja noh, luuletus siis lõpeb sellega, kuidas noh, telefon väga kaua, siis mina jutuste hotelli toas heliseb, aga sellest, ühesõnaga see ei jõua kuidagi sugulise vahekorra ega millegi taoliseni. Et minul tekib nüüd jälle küsimus, et kas see luuletus siis, vabandage väga, kirjeldab ka nurjatu keskklassi, nagu selliseid seksuaalieelistusi, kes põlastavad noh, sellist kõrgklassi luuleteid. Minu jaoks ei ole see loogiline. Et see ei ole absoluutselt loogiline. Et see ikkagi tundub olevat poeetilise mina ja väga, väga selge enne see väljendus. Minu mõelest täpselt samamoodi nagu see asotsiaali perse kirjeldamine. On veel sarnaseid luuletusi samal teemal, seksi teemat millegi pärast Tartu esitlusel välditi, peaaegu täielikult välditi. Isegi kui seda luuletust loeti, aga seksist ikkagi nagu ei räägitud, räägiti keskklassist või millestki sellest. Et see, ja just roppustest nagu luuletuses, aga või noh, luules üldse, et kas noh, roppused on lubatud või ei ole, et see on jälle probleemiks meil tänapäeval. Noh, ütleme, et eks praktiliselt on ju luules kõik asjad kogu aeg probleemiks. Aga see luuletus, millest ma tahan ühe katkendi lugeda, selle pealkiri on Tel Aviv 2010. Paljud mehed pakkusid end magamiseks, Jahvas ja rannas. Lõpuks ei maganud ma kellegagi. Üks oli peaaegu laps, ütles, et laseb araablasi. Hebroonis oli just ühele munadesse pannud ja armastab vanemaid naisi. Tema tuneeslasest sõber muheles, aga lõpuks ei maganud me kellegagi. No, otsustage ise, kas see kirjeldab nurjatu keskklassi alatuid seksuaalkombeid või midagi muud. Minu mõelest kirjeldab see midagi muud. Et nagu ikka, luuleraamatud ei ole alati väga süsteemsed. Vähemasti kui need hakatakse selgitama kusagil, siis lähevad nad veel segasemaks. Eks see on selle raamatu häda. Aga ei saaks öelda, et oleks nüüd hirmus paha raamat. Lihtsalt kahjuks noh, ei jäänud ühtegi luuletust meelde. Tundub isegi, et noh, ma pean pärast veel esitlustel kuulamist võtma raamatu appi, et meenutada, mis luuletusest nagu täpselt juttu oli. Noh, välja arvatud ehk see kodutu tagumik. Et kodutu tagumik on argument ja jääb pigem meelde sellepärast, et on luuletus kirjutatud, siis on satutud nagu sellega piinlikusse olukorda ja siis on üritatud noh, seda kuidagi nagu seletada ja põhjendada ja kõik see jutt on nagu lapse jutt seal ümber. Et noh, miks inimene, kellele tõesti kodutud ei meeldi, ei võiks öelda, et aga mulle ei meeldigi kodutud. Mis selles siis on? Kellele nad siis nii väga meeldivad? Ega see ei ole ju... Noh, aga kuskil on ikkagi inge põhjas näib kripeldavad need kodutud. Peaksid mulle meeldima. Ma pigelikult peaksin tahtma suurest halastusest olla nendega vahekorras. Nende perse pragu peaks tunduma nii hõrk. Aga ei tundu. Noh, ja mis siis? Et noh, minu olis täiesti otsitud probleemid. Selles mõttes... Otsitud probleemid muide ongi üks selle raamatu kõige intrigeerimavaid teemasid minu jaoks. Viitsi hakata neid ette lugema, aga siin on mitu luuletust katastroofidest. Üks on Titaniku hukust. See räägib sellest, kuidas poeet on tõlkinud Enzensbergeri Titaniku raamat. See on üks paks raamat ja soovitan seda lugeda. See oli salb raamat ja
ja räägib Titanicu hukkumisest, oli üks selline suur laev. Ja siis ta selles Titanicu teemast meenutab seda, kuidas Enzensberger siis, keda ta tõlkis, kirjutab sellest, kus seal laeva viimastel hetkedel lippab ringi keegi transvestiit naise riietes. Et muidu nagu täitsa normaalne laevauk, aga selline pikantne detail. Nii, lasta siis olla. Läks põhja asi temaga. ja teine, mis mulle meeldub praegu, teine lennuki hukku koht on see, kus ta loeb ühest Itaalia perioodilisest väljaandest. Noh, lennuki kohtus midagi, inimest said surma, kukkus alla põmm. Ja nii, et noh, jälle nagu, et ta kord loeb seda raamatust, seda katastroofi, siis ta loeb katastroofi noh, kuskilt ajakirjandusest. Midagi oli veel lennukatastroofi kohta, ilmselt oli ta jälle kuskilt seda lugenud, ta ei olnud midagi läbi elanud. See ei tulnud läbi tuttavate inimeste, see ei tulnud läbi noh, pealt nägemise, see ei tulnud läbi kogemuse. See oli noh, selline lukemus, hea katastroofi lukemus, ütleme nagu selle kohta. Et jälle näitab, et inimesel nagu on, autoril on nagu selline katastroofi vajadus, aga seda vajadust elu nagu ei rahulda, et see on nagu hea inimese elu, tal on kõik hästi läinud, aga näed, tahaks katastroofist kirjutada. Ja siis ma kirjutan sellest, kuidas teine kirjanik kirjutas sellest, kuidas põhjalenud laeva peal olid ühe mehe seljas naise riided. Eks ta ole? Et selliseid intrigeerivaid teemasid siit raamatust leiab ja see on huvitav. Et autorite hinge elu uurimiseks on see just minu mõelest väga, väga nagu väga hõrk teos. Ja ta oli üldse alb raamat, absoluutselt. See, et siit ei jää nagu luuletusi palju meelde ja mis iganes, et siin on mingid kummalisi triinsoometsalisi jauramisi, millega ei oska mitte midagi muud peal hakata, kui võtta teivas ja annad toimetele vastu küüru, et enam sellist nagu jõledust nagu no, läbi ei lase, aga okei, siin on paar sellist luuletust. Triin Soometsel on, ma ei tea, pool tosinat sellist raamatut, kus midagi muud ei olegi, inimesed ka loevad, mõni isegi tunneb elust rõõmu. Pärast seda lasta siis olla. Et mis teha, et selle raamatu suurus on eelkõige ikkagi selles, et autor on ühelt poolt ikkagi pahatahtlik inimene. Et see on sümpaatne, ta on ääretult alati olnud pahatahtlik. Võib-olla selle raamatu üks selline nagu sellise karjääri nagu languse näite ongi, et seda pahatahtlikust on jäänud just nagu natukene vähemaks. Et noh, lihtsalt ei vaadatakse, on mingi asi, noh, ei laskuta sellega vahekorda, aga enam nagu niimoodi, noh, nagu ei põlastata nii hirmsest, et vanasti ta oli eelnevates kogudes oli sellist nagu inimvihkamist oli nagu massiivselt ja see mulle väga meeldis, et meil see luule on selline roosiline ja noh, kuidas sulle öelda, no selline tädilik ja selline rahulik ja õnnetu ja armetu, et noh, Maarja Kangros on ikka sellist pöörasust ja viha ja kui tõesti, kui talle mingi asja ei meeldi, see hakkab märatsema. Ja see on tore. See ongi, mida see luule, miks siis luules märatseda ja võiks juba loid, kui tänaval ei tohi jalaga näkku lüüa, aga luules palun väga anna minna. See ongi see koht. See on kõige tegemise koht. Luule on täiesti vaba. Et kui on selline pahatahtlik inimene, just tore, et ta on leidnud endale nagu sellise välja elamise võimaluse. Mõtle, kui ta noh, töötaks kuskil, ma ei oska öelda, kus politseis ei lihtsalt kiusaks inimesi taga. No see oleks ju üle, täiesti üle kohtun, aga luules minu mõelest on okei. Et sellepärast ma soovitan ikkagi Kangro raamatuid lugeda, eriti just luule raamatuid, sellepärast, et ega kui päris aus olla, siis minust ongi üks väheseid luuletajad, kes enam vähem nagu korralikult kirjutada oskab, aga tema kohta tuleb öelda nagu kunagi väga vana Jaan Kross ütles noore Õnnepalu kohta, kui ta mingis teile intervjuus küsiti, et mida te Õnnepalu kohta arvate, siis Jaan Kross oli kõik, midagi raske hingamisraskustega, et Tanu Õnnepalu on noor autor, kes on tõestanud, et ta muudab silma paistvalt kirjutada, aga kes ei ole veel midagi silma paistvalt kirjutanud. Et umbes midagi taolist võiks öelda Maarja Kangro kohta, et kuidagi ei saa öelda, et tegemist oleks aga noore autoriga. Et tõesti autor, kes on tõestanud, et ta võib silmapaistvalt kirjutada, aga ei ole midagi silmapaistvalt kirjutanud. Aga lootus jääb. Et inimene on näha, et tal on töövõime on, ta kirjutab kogu aeg edasi. Tõesti luule kogudes oli nüüd päris mitme aastane paus, aga noh, selle ajal ta ei olnud vaita, tegi luuleraamatuid ja või tähendab auinaraamatuid ja abordiraamatuid ja noh, kõike seda. Üldiselt kiidetakse, kuna mina Eesti proosat no, peaaegu välja ei kannata, siis ma ei ole ka suutnud ühtegi tema proosaraamatut lõpuni lugeda peale esimese jutu kogu.
No aga see oli ka huvitav jutukogu selles mõttes, et siis oli tal ilmunud minu vast kaks luulekogu ja need jutukogu teemad olid täpselt samad, mis jutukogudes. Aga selle vahega, et kui ta luulekogudes ütles, et mina olen ahv, siis jutukogust ütles, see tüüp on seal loll ahv. Või noh, sõnaga kõik, mida ta enda juures luulekogudes nagu kritiseeris või mis ta enda juures häiris, siis selle ta nagu projitseeris nagu proosas nagu väljapoole ja tulistas kõik väljapoole. Aga õel oli ta nagu ikka, et selles mõttes nagu päris hea. Et minule õelad autorid on ääretult sümpaatsed. Ikkagi nõuab teatud nagu noh, julgust ja enese ületamist, eriti kui sa oled sellises noh, pehmode haledas õnnepalulikus kirjanduses, et siis ikkagi hambaid näidata. No, kas põhjusega või põhjuseta võib-olla, noh, kui üldse natukene millegi kallal iriseda, siis see, et noh, sagel ei ole nagu põhjust, et inimesel on kanget tahe nagu halvasti öelda, aga ei leia nagu põhjust. Noh, kui palju ta on rääkinud mingitest kirjandusüritustest, kus ta käib mingid rahvusvahelised rumalad kirjandusfestivalid, noh, Juhu siis peab seal millegi pärast käima, kui need halvad on ja sellest mitu raamatud kirjutama, kui halb on elada kirjandusfestivalidel. No tule taevas appi, no sure siis ära, kui see ei kannata välja. Aga jah, kirjutada luuletusi sellest, kus meeletuid kannatusi põhjustab sulle see, kui sa kuskil kirjandusüritusel käies näed hotelli all kohvi järjekorras enda ees kodaniku, kelle seljas on heavy metali särk ja see tundub sulle nirmus kole. No tõesti, kui see on sinu elu ainus probleem, siis peab õnnitlema, et sul on nagu nii mõnus elu olnud. Et lugege õnneliku inimese elu, kellel on muid probleeme peale võõraste laeva hukkude, mida ta võõrastest lehelugudest ja raamatudest lugenud, kui teda häirivad metallisärgid ja mingid sellised asjad ja see paneb ta ikka jalgu trampima ja raamatuid kirjutama. No on ikka poeedil hinge, ütleme nii, et oleks nüüd veel teema, võiks lugeda. Et sellega siis Maarja Kangro ja tema raamat Tuul. Ei minu poolt, et läheme edasi Jaak Kännu ja klassikaga. Tere õhtust veel kord kõigile. Et kui härra Kivisildnik siin mulle ütles, et võiks Rimboost ja edasi minna Saksa ekspressionistide juurde, siis tuli mulle kohe meelde üks 4 aasta tagune Austria luule kava kokkupanek, kus ma sattusin vast kõige kõvema ekspressionisti Georg Trakli peale. Lugesin teda tema raamatut, mille on tõlkinud Deborah Varandi. Ja seal mul tekkis ruumiline pilt, võiks öelda 3D või isegi 4D pilt ja selle pärast ma paningi oma sõnavõtu pealkirjaks Saksa ekspressionism ja 3G. Ja selle käigus selgus, et need 3G-d ma teadsin küll kohe, et need on siis Georg Trakl, Georg Heim ja Gottfried Benn, kes on nagu kõige olulisemad ekspressionistikud luuletajad. Selgus, et see laieneb edasi, nii nagu 3D maailm on arenud edasi, 4D ja 5D on olemas ja hiinlased räägivad juba 6D-st, siis selle uurimuse käigus leidsin ma veel mitu G-d juurde, nii et selle loo pealkirjaks peaks olema mitte 3G, vaid 5 või 6G punkti, mis ma üles leidsin. Aga hakkame siis pihta ja natuke siis ekspressionismist ja ma loen hästi palju luulet. Ekspressionism algas enne esimest maailmasõda eelkõige Saksamaal ja Austrias ja see oli kõiki kauneid kunste hõlmav modernistlik kunstivool, aga kirjanikud ekspressionistid pidasid oluliseks lähtuda idee ja elamuse kujundi rikkast väljendamisest. Nad seadsid esiplaanile inimese sisemaailma, tema tunnete ja tõekspidamiste kujutamise. Nimekirjas on natuke peale 20 päris tõsise ekspressionistliku saksa keeles kirjutanud luuletaja ja nendest 10 ma kavatsen siin vähemasti esitada. Plus siis veel noh, Eesti luulesse ekspressionistlikud põiked ka. Ja ei läinudki kaua aega, ilmselt juba maailmasõja ajal sai under kätte sakslaste luuleraamatud ja vaikselt ta siis neid tõlkis
Ja esimene tõsine kogu siis ongi Maria Underi tõlkes ilmunud aastal 1919 ja siin on päris hea valik siis ekspressioniste, aga ta ütleb ise siin järelsõnas nii, et olen seda valikut eriti praeguseid saksa luuletajaid sisse juhatanud nelja suurema eelkäijaga. Need on Richard Teemel, Hugo von Hofmannsthal, Stefan George ja Rainer Maria Rilke, kes kõik enam vähem kuuluvad sümbolistide metafüüsikute hulka ja see vool sai alguse 1892. Aga siis võib-olla peakski mõne nendest ette lugema, et siis nagu ekspressionistid eelkäijad. Ja alustangi Stefan Georgega, kes oli sümbolistide metafüüsikute peategelane Saksamaal, aga tema luuletus ei ole mitte Marie Underi tõlkes, vaid selle on tõlkinud Linnar Priimägi. Melaagri telgi sinine atlas on tulvil kuldseid tähedeid ja kuusid ning taamal sambal juba ootamas on malachiit ning alabaster kruusid. Kolm ketti hoiab lampi, millest kurnus me kahvatu üle laupadele hõõg. On valges voltides me ümber purnus, meid köidab mürdiokste lõhnav lõõg. Pea joogist kuuldub meil oraakli hääl ja vaipadel, mis punud pehmeist juusteist, poiss paindub iga märguande päel ning hospodaari ees on uhkelt maas. Kui võlu kaevust kerki punelustest, see kauge aeg, mil olin kuningas. Eks ekspressionistid kirjutasid läbi enda mina hästi palju armastuslüürikat ka ja näitena siis nüüd veel nende eelkäija Richard Teemeli luuletus Marie Underi tõlkes. Ja see on pigem ekspressionistlik kui sümbolistlik metafüüsiline. Vastuvõtt. Aga ära tule, pikas rüüs, tule joostes, sädemete loites neidis. Avad käsivarsi, tule siis. Minul asja ei vii, kaalatrepid. Mäest üles läheb. Kisu maha šlepid, armastada võib vaid lühikeses kleidis. Ära seisa enne peegli ees. Oo, nii üksik köö on minu metsas. Kaunim oled kahvatult sa alastuse kees. Ainult ülevalat tähte sinast tuhmjalt. Kuskil kaugel haugub hirvsik uhmjalt ja üks kägu naerab minu metsas. Kuidas põleb kõrv sul, pihik surub nõnda, ruttu valla, raskelt hingad sa. Oo, su süameken, see hüppab õndsana. Tule, kannan sind kui pagust imemõnda, nagu Jumal teind sind. Ühtki hilbu hända ja su pruutseng, see on kogu maa. Ja läheme siis siit edasi, nüüd juba päris ekspressionistidega. Ja üks peaaegu ainus naisterahvas on ka siia nende sekka sattunud, see on Else Lasker-Schüler. Ja tema luuletus Barbaarile. Underi tõlge. Su karedad veritilgad saavad maguseiks mu nahal. Ära nimeta ära andjaiks mu silmi, et nad su taevast ümber hõljuvad. Nõjatun naerates su ööle ja õpetan mängima su tähti. Jastun lauldes läbi su õndsuse roostetand värava. Ma armastan sind ja lähen valgena seletetuna palverännaku varvu.
kannan su kõrki südant, puhast karikat inglitele vastu. Armastan sind nagu pääle surma ja mu hing on laotad su üle. Mu hing korjas kõik hädad, sind vapustavad nende valusad pildid. Ent õitseb nii palju roose, mis sulle tahan kinki. Oo, tahaksin sulle tuua kõik aiad ühes ainsas pärjas. Ikka mõtlen sind, kuni laskuvad pilved. Me tahame suudelda üksteist. Eks? Järgmine mees. Nüüd tulevad siis need mehed, kes sündisid 80. lõpus, 19. sajandi või 90. alguses ja siis esimese maailmasõjal kas said sõjas surma või uppusid või lihtsalt mingi haiguse kätte surid või opiaatide liigsest kogusest. August Stramm, 200 tagasi, sai ise teda tõlgitud siin suviseks luules ideeks. Kuu paiste. Kahvatu ja väsinud, kuulekas ja pehme, kassijahastus haiseb. Lilled ohkavad, vesi loksub, tuul ulub. Säras paljastunud rinnanibud tunduvad oigavat minu peos. Lühike luuletus, aga väga palju ära öeldud. Ja üks noorelt surnud poet veel, Paul Bolt, Undari tõlkes, himurus. Kuu paistes lebab pargi must skelett, tuul vaikib kaugel. Kui me käime ringi, siis lobiseb sul lumi ümber kingi ning taevas talve tähti minu ette. Me riietume lahti himust õhates ja särahtume. Kauni puusadega valevi põlviga sa seisad lumes, imestamas väga, kui kaunis tugev talutüdruk õhetes. Me nuusutame loomi imiteerides, siis põgeneme värske kisaga alleil, su sääri mööda tõuseb lund musseerides. Ja veri rõõmsam lõkendavast tulest meil. Nii võtame ekscentrilist paletti mängi ja kihutame paviljoni uksest sisse. Sängi. Ja see Saksa ekspressionistide tõlkimine, eks ta mõjutas ju ka Underi enda luulet, kui me mõtleme tema sonetti ja armastusluule peale, mis ta kirjutas 1918-1917 ja veel rohkem siis ka võibolla kogust verivalla luuletus meeletus. Marie Under. Tuled, su palete kahvatus saab nagu kuu valget tuppa heitma ning mina pean oma imetlust peitma. Meeletus. Räägid, kui lõhnavoog tõuseb su hääl, mähib violetse sametina, raskelt mul õnne värisev sina hinge päel. Kleidi voltidest leidma mu kätt oled, kui ennegi vilgas ja varmas, sinu sõrmed mu randmel, armas, kui vinjett. Joobuma, joobuma, joobuma pean ma ning näkku sul loobuma. Aga no muidugi, eks siis ainult armastas nad ka ei kirjuta. Ekspressionistliku värsi peavool oli õudus linna elust ja tsivilisatsiooni kokku varisemist. Ja selle nägemuse kujundid ulatuvad Georg Trakli liikuvast lustimisest kuni õudse ja küünilise irdumiseni Gottfried Penni varases salmis. Ja nüüd siis peakski selliseid lugema. Siis kõigepealt Georg Heim, kes uppus ära
25-selt. Umbra vitae. Kui ette poole seisma inimesed jäävad, nad vaatvad kõrgel suuri taevamärke. Komeedid tulininadega veavad seal sakiliste torne ümber ähvarduse tärke. Kõik katused on täitunud tähetarkest, kes pistvad taeva ülipikad torud ja nõiad pööningute aukest nagu kantud karkest planeete vannutavad. Ööde orus. On ise tappjaid küürutamas suured karjad. Nad otsivad, kus nende kadund elu ja tolmu üles paiskavad neil käteharjad. Kui lõunas, läänes, idas, põhjas kestab otsiskelu, nad on kui põrm, mis viivukese püsib. Ju juuksed langevad, kui kõlkad teele taha. Nad hüplevad, et surevad. Ning kui nii rüsib, ju surnud päega langeb põllul maha. Veel rabeledes vähe nende ümber seisvad, siis väljaloomad, sarvi lüües kõhtu. Neil, kellel jalad käed sirutades tõusvad, salvei ja kibuvitsa keskelt õhku. On palju varje, ähmaseid ja varjat ja unenägusid, mis lohisemas tummunduste taga. Kes ärkab, hommik paistes üles arjat, peab raske une heitma laudelt, aga. See on siis nüüd esimene G, Georg Heim. Järgmine, ikka underi tõlkes, Gottfried Benn, teine G. Tema elas pikemalt ja loomulikult hiljem, siis ekspressionismist enam nii sõltuv ei olnud, aga see luuletus on pisikene pärl. Väike aster. Üks uppund õllevedajat riiti lauale. Keegi oli tal ühe tume hele lilla astri surunud hammaste vahele. Kui mina rinna poolt naha alt pika noaga keele ja suu laele ikkasin, pidin olema riivanud astrit, sest see libises kõrval aiu. Asetin ta talle rinnakoopasse puuvilla vahele, kui haava õmmeldi. Joo, end täis omas vaasis, maga rahus, väike aster. Mõned ekspressionistlikud luuletajad olid pessimistlikud ja rahulolevad kodaniku väärtuse satiirivormis üleskirjutamisega. Teised aga tegelesid rohkem poliitiliste ja sotsiaalsete reformidega ning avaldasid lootust saabavaks revolutsiooniks. Et siin kohas tasub üks väike katkend võtta Kaalepi tõlgitud Walter Hasenkleverilt. Et Hasenkleveri looming oli siis põhiliselt juba selline ühiskonnakriitiline. Väikse katkendi siit. 1917. Hoia ärkvel raev, hoia ärkvel lein, las sind põletab terasest üksindussein. Ära usu, kui kinnitab valgel must, et tapeti inimene erinevsust. Ära usu, kui jubedaid jooni näed ema näos, kelle lapseda enda käed sõja suitsevast katlast on välja toond, et sa ise seda õnnetust pole loond. Näe kirstu, mis vaevalt krossi väärt ja sealt välja vahtivad räbalais säärt, selle võõra ees, keda uss närib nüüd maha heida,
sinult leitakse süüd. Võta vastu hüljatud hingede poolt see vaen, mis saatnud nende vaeva ja hoolt, see viimne pilk, mis eetrisse kaob, see hüüe, mis hukatusse vaob, see möirgav õhu leegitsev kõnd, see toorus, mis auda tõukab nii mõnd. Kui su hinges vabiseb mingi jõud, mida tappa veel ei suuda see jõud, siis las see kasvab tormi väes, las tõuseb kui ots neil aegadel käes, et päike, mis kõrgemal kurjast ja heast, maailma pisara voogude seast, taas kerkib me kõikide soonte jõus ja et valgustab õiglast päevada tõus. Hoia ärkvel raev, hoia ärkvel piin, las sind põletab leek, aeg varsti on siin. Ja no selles stiilis kirjutasid meil siin ka mõned luuletajad, nagu Gustav Suits, me kõik teame tema Sapist kuud, mis on sinna kanti, või Marie Underi enda Laatsarused või Barbaruse katastroofid, mis on siis sellise suunitlusega. Aga jõuame kolmanda G juurde, kes on nüüd nagu oluline, Georg Trakl. Sündis ta 3. veebruaril 1887 Salzburgis, Austria keskklassi perekonnas. Ema oli kunsti lembene, aga emotsionaalselt ebastabiilne ja see mõjus ka pojale. Tal tekkisid nooruses juba emotsionaalsed probleemid ja ilmselt sellest, et luges hästi palju süngeid kirjanike nagu Dostojevski, Nietzsche, Rimbaud, Verlaine ja Baudelaire. Lugemine lisas vaid meeleheidet. Ja kodus oli ka lubatud siis morfiini ja oopiumi liberaalne tarvitamine. Kui ikka kehva hakkas, siis muud kui aga võeti. Ema samamoodi nagu poegki. Varakult ta kirjutas, kuid hakkas avaldama alles pärast seda, kui kohtus ajakirja Der Brenner toimetaja Ludwig von Fickeriga, kes kasvatas tema annet ja toetas teda nii vaimselt ja kui ka materiaalselt siis, kui pere rahalised sissetulekud vähenesid. Georg Trakli tervis halvenes esimese maailmasõja ajal. Ta võeti sanitaarteenistusse, ta oli sõjaväe haiglas keemik ja pidi hoolitsema suure hulga haavatud meeste eest ja ühel ööl ta oli siis küünis, kus oli mitusada meest, kes oli rõvedate haavadega. See suunaldas tema enda depressiooni ja kannatusi. Ta viidi haiglasse Krakovisse, kus ta 3. novembril 1914 võttis kokaiini üle doosi. Trakli luuletused kasutavad väga sümboolset kujundlikkust ja on unenäolise ülesehitusega. Ta segab kokku pilte, mis esialgu tunduvad seosatud, kuid sügavamal tasandil on toonilised sidusad. Selles mõttes on luuletused lähedased muusikalistele kompositsioonidele ja ehkki need räägivad sageli lagunemisest, surmast ja meeleheitest, leidub Trakli luuletustes omamoodi vaimset igatsust. Nii, kuidas meil selle ajaga on? Arvan, et siis ma loen Traklit ka, kuidas see muidu saabki olla. Ja alustan Trakliga siit Underi kogumikust, üks tema tuntumaid luuletusi. Trakl on niisugune huvitav, et seda on tõlkinud siis Maria Under. Pärast seda on päris korralik kogu Deborah Varandi tõlkes. Nüüd mõned aastat tagasi tuli täiesti uus Trakli tõlkekogumik. Sinine silmapilk, mille on tõlkinud Lauri Sommer. Ja teda on tõlkinud veel siis Kaalep, üksikuid asju Alliksaar ja Uku Maasing ja mõni teinegi veel. Aga see on peaaegu ainus ekspressionist, keda on eesti keelde vahendatud. Ja päris korralikult, et Traklit tasub lugeda mõlemad kogu, kuigi mulle endale on südame lähedasem see Varandi tõlge
palju on ka ühiseid, see Debra fundis, mida ma nüüd lugema hakkan, seda on neljas tõlkes vähemasti olemas. Vaatame siis, kuidas ta Underil kõlab. On üks kõrre põld, kuhu langemas mustjas vihm. On üks pruun puu, mis seisab üksikult. On üks sahituul, mis ringleb tühjade hurtsikute ümber, kui kurb on see õhtu. Alevi kaudu korjaskeleb vagun orb veel harvu viljapäid. Tema silmad ümaralt neelavad kuldset hämarust ja ta üsk ootab taevalist peigmest. Kojutulekul leidsid karjused selle magusa keha kõdunend kibuvits põõsas. Vari olen ma kaugel pimedalle külale. Jumala vaikust rüüpasin hiie kaevust. Mu otsale astub külm metall, ämblikud otsivad mu südant. See on üks valgus, mis kustub mu suus. Öösel leidsin end nõmmelt, mis täis oli prügi ja tähti tolmu. Sarapuus helises kristalliseid ingleid. Värvid on üldse traklil väga olulised. Üks on sinine värv ja Debora Vaarandi on kirjutanud siin järel sõnas oma tõlkekogumikus nii. Trakl on salapäraste ja lummavate värvide poeet. Värvid nagu üldse omadussõnad elavad tal iseseisvat nimisõnalist elu. Grammatikat eiratakse, luuakse uudisvorme. Värvide tähendus on vastuokslustlik, ambivalentne. Punan on üheaegselt nii kire kui surma, rõõmu kui jubeduse värv. Rohelises on nii mäendumist kui lapsepõlverahu või mai haljuse helgust. Kollane on kord kuldne, joovastav kord kooliõudne, vana ja närbuv. Värve tajume trakli luules kõladena ja meloodilisust värvidena. Baudelaire on öelnud, et luuletaja hinge läbi näha tuleb ta loomingus välja otsida need sõnad, mis esinevad kõige sagedamini. Sõna reedab, mis hullus poeti vaevab. Georg Traklil on üks ääraseid sõnu dunkel, tume, hämar. Ja nüüd ma loeksin mõned luuletused siis ka teistes tõlkites või teiste tõlkijate poolt tõlgituna ette, et näha siis vahet ja pange tähele jällegi, kui palju on juttu nendest värvidest, kui palju on juttu või vihjeid õele, kellega tal oli rohkem kui venna armastus arvatavasti võtan siis hästi tuntud luuletuse psalm, mille on tõlkinud Sommer, Lauri Sommer. On valgus, mille kusutan tuul. On nõmme kõrts, kust joobnu õhtu eel lahkub. On viinamägi, kuivand ja must, augud ämblike täis. On lubja piimaga võõbatud tuba. Hull on surnud, on päikse jumalat tervitav Lõunamere saar. Keegi põristab trumme, mehed tantsivad sõjakaid tantse, naised hööritavad puusi liaanides ja tulililis, kui meri laulab. Oh, meie kaotatud paradiis! Nümfid on kuldsetest metsadest lahkund. Võõras saab maetud, siis algab võbelev vihm. Paani poeg ilmub kraavi hallina, kes kogu lõunaja tukub kuumava asfaldi veeres. Ühel õuel on väikesed neiud kleidid täis südant lõhestavat vaesust. On akordidest ja sonaatidest tulvil toad. On varjud, kes embavad kinni kaetud peegli ees. Paranajad peesitavad haigla akendel. Valge auru laev tuleb kanalil veretõbede laadungiga. Võõras õde ilmub taas kellegi kurjades ulmades. Mängib pähkli põõsas puhates tema tähtedega. Üliõpilne küllab ta tontlik teisik, vaatab aknast kaua talle järele. Selja taga seisab ta surnud vend,
toapimeduses võib sündida kummalisi asju. Punastes hüatsintides kahvatub noore halastaja õekuju. Aed õhtus, ristkäigus lendlevad nahkhiired. Kojamehe lapsed jätavad mängu ja otsivad taeva kulda. Pilv hajub, annik on end lehtlasse üles puunud, triiphoones virvendavad pruunid ja sinised toonid. See on allakäik, mis meid endasse tõmbab. Seal, kus eile lamasid surnud, leinavad nüüd valgete murtud tiibadega inglid. Tammede all eksleb põlevate laupadega teemoneid. Soomaal jäävad vakka ära aitsenud taimed. See on sosistav tuul. Jumal, kes kurbadest paikadest lahkub. Kirikud rusudes, seinapragudes pesitsevad maod, suve põud kõrvetanud vilja, karjused välja rännanud, kuhu ka läheks ikka puudutad endist elu. Õhtutuultes liiguvad tühja veskid ja puud. Hävitad linna, püsitab öö oma mustad telgid. Kui asjatu kõik. Aga eks tal on veidikene niisugust veidi lahkemat luulet ka. Ma loeksin siis ühe Vaarandi tõlkes ka. See oligi see luuletus, millest üks lõik Vaarandile pihku sattus ja mis ajendas teda tõsisemalt Rakliga tegelema ja teda tõlkima. Lapsepõlv. Leedribu marjades tulvil rahus lapsepõlv elas sinises koopas. Kadunud jalgraja kohal, kus nüüd kahiseb metsik pruunikas rohi, meelisklev vaikne oksastik. Lehtede sahin samane on kui sinistel vettel kaljude vahel. Mahe on mustresta kaebus. Karjane sõnatult jälgib päikest, mis sügise kinkudelt veereb. Üksnes veel sinine hetk on hing. Metsaservas vilksatab arglik loom ja vaanelt puhkavad taamal vanad kellatornid ja pimedad külad. Vagamalt mõistad sa süngete aastate mõtet külma ja sügist tubade üksinduses. Ja pühasse taeva sinna kaikudes kaovad säravad sammud. Tasak liriseb avatud aken, pisarateni liigutab vaade räämas kirikuajale künkkal. Mälestus kuuldud legendidest. Mõnikord siiski heleneb hing, siis kui rõõmsaid inimesi ta mõtleb tumekullaseid kevadpäevi. See sama repliik, see Vaarandile oli nii oluline, et asus uurima ja tõlkima seda meest. Mõnikord siiski heleneb hing, siis kui rõõmsaid inimesi ta mõtleb tumekullaseid kevadpäevi. Nii, ja nüüd oleme siis nagu näinud siin 3G-d kuulnud, et Gottfried, Ben, Georg Trakl, Georg Heim. Tekib küsimus, et kus siis need veel mõned on. Et Stefan George siis ma loeksin ka sinna, kes oli nagu lükkaja eestotsast. See on neljas. Siis ma ütlesin ka, et meie oma G, Gustav Suits, et luua ühendust oleks see viies või kuues G. Lõpetaksin siis kahe olulise luuletajaga veel. Ja kõigepealt Johannes Becher, Ain Kaalepi tõlkes, kes ka algus oma luuletee algusperioodil oli ekspressionist, aga hiljem, nagu me teame, teda on päris palju tõlgitud, läks kommunistiks ja oli Saksamaal tunnustatud kirjanik, kirjutas romaane, kõike muid ka, aga
See luuletus, mida ma välja valisin, on just nagu rusikas silma auku meie tänasesse raisakotkaste tegutsemisse. Ain Kaalepi tõlkes, Johannes Becker, ma olen puust. Ma olen puust, on puust ka toolid, pingid, laud, kapp ja muud. Puust nikardud on nii mitmed kingid, siis kiitkem puud. Puupäid kui nuppe kannab palju kaelu, kes keeglit taoks. Siis kiitkem puud, ma palun sult veel naelu su pildi jaoks. Ma olen puust, puust terve mets on riste, algõdub kont. Näib, et on kinni õmmeldud ristpistest must horisont. Ma olen puust, ei mulle valu teha, sae hambad saa, ei tule verd, sae puru puistab keha. Täis lund on maa. Puu veereb mäelt, on mööda metsasihte palk korgu teel. Oo, puu on odav, metsadest on lihtne puud saada veel. Ma olen puust, las kosta kirve kaigud, mul puudub nut. Puu kalmistud on heledamad laigud kesktihnikut. Täis südameid on lõiganud mu tüve hulk möödujaid. Mis on, mis ülikadestatav hüve, puust olla vaid. Ja lõpuks siis 6G, see on siis järel ekspressionist või nagu öeldakse moodsamalt post-ekspressionist, mis viib ka meid ühte erisaatesse. Ivan Koll, Marie Underi tõlkes, aga tuletame meelde, et Adu Hurt, kes meil siin erisaates käis, tõlkis ühe tema romaani, mis ilmus 1999, ja? See oli see Eurokokid. Ja? Aga nüüd üks huvitav luuletus siis lõpetuseks või tükkene ehk lõbusam ka. Ivan Koll oli siis luuletajana ka ekspressionistlike kalduvustega. Ja see ühendab ka meid muusikaga, millest meil täna on päris palju juttu. Luuletuse pealkiri. Varieté neeger. Nuuksu end välja Euroopale. Pääpane müü annade muskus künkaile. Manooli sigaretid uinuvad nii siniselt. Magus on elu mu vend. Kuid ma tean, kui klaver rõhatab ja mandoliinid su südant veristavad, siis ärkab sus ürgmets. Pruunid pühlid rändavad vanad kivisel jõekäärul. Päike tambib puruks su kuldsed suved. Siis lõpmata suureks saab sinu igatsus. Pisarad tilguvad tipereerisse. Kellenrid hõljuvad tulipõõsaist nagu ükskord jumal. Ja sinu südame jõehobu möirgab läbi ilma. Aitäh! Aitäh, Jaak End. Aga ütleme nii, et ega ekspressionism ei saanud läbi siis, kui ekspressionism sai läbi. Ekspressionistlikud jõledused jätkuvad ka Pärnu linnas. Ja meelega ma tutvustan ühte vähetuntud Pärnu autorit, kes on tuntud Pärnu autori pilukellukesi isa, Rein Tigane. Ja ta on kirjutanud 90-ndatel memuaarse teose Tundeline teekond. Noh, kõik ta teosed on memuaarsed, peaaegu nii palju, kui ma olen neid lugenud. Ta on küllalt viljakas autor ja kaunis isepäine, kirjutab nii nagu tahab ja nii nagu talle tundub, et õige on. Ja tal on ka väga toredaid raamatuid. Minu lemmik on Palve pärli kaev, mida ma siiralt nagu soovitan kõigil lugeda. Minu see on üks hullumeelsemaid teosed Eesti kirjanduses üldse. Et igal juhul väga, väga huvitav asja, aga mende jaoks leidsin just asja. Ühe Rein Tigase raamatu, mida ma ei olnud varem lugenud. See on siis Tundeline teekond ja ma ja tõesti see on ekspressiivne raamat. Ja meil oli siin kirjavahetusega algas saade ja nüüd siis siin lõpupoole. Ma toon sellest romaanist ka paar kirjanäidet. Armas Olgerti Karlovits.
pole sinult kirja saanud. Küsisin eelmises kirjas, kas tohin sinu nime meie raadios avaldada. Kuna vastust ei tulnud, kontrollis keskus informatsiooni veel kahest sõltumatust allikast. Sa oled päevakangelane. Sinust kirjutati isegi Rootsi Eesti Päevalehes. Sa oled vabadusvõitleja. Tugevad tervist edaspidiseks. Sinu Riho. Seltsimees Riho Mesilane. Nagu sinu kirjast selgub või ei selgu, võib nime raadios avaldamisest saada koguni päevakangelaseks ja vabadusvõitlejaks. Mis vabadusvõitleja mina olen? Siin pole see üldsegi mõeldav. Sinimustvalge lippu heiskamine irdi teatri katusele oli minu isiklik asi ja kättemaks selle eest, et ta mu sugulased 41. aastal juunis Tartust Siberisse saatis. Et ta on siga mees ja mul on temaga isiklikud arved. Sama hästi oleksin ma võinud seltsimees Irdile tänavanurgal vastu vahtimist anda. Ma haiget inimest ei löö. Ma nägin imelist und, et Kaarel Ird lõpetab oma elupäevad samas hullumajas, kuhu ta mind 8 kuuks viinaravile sokutas. Palun, ära kirjuta mulle enam. Ol Kerti. Et selline väga ekspressionistlik teos on kirjutatud kuskil 95. aasta paiku Rein Tigase poolt Pärnus, selle pealkiri on Tundeline teekond. No, ma igaks juhuks ja veel selgituseks ütlen mõned sõnad, et Riho Mesilane oli üks palju taotav noor kirjanik, kuskil stagnatsiooni ajal, kes kirjutas, ta oli hariduselt, kas mitte agronoom, põllumajandusharindusega, ja ta kirjutas ühe raamatu, kas see oli agronoom üks päev, loomingu raamatukogus, ja siis ta kargas ära Rootsi, ja see loomingu raamatukogu vihik, see Riho Mesilase vihik keelati ära, see oli keelatud kirjandus. Nii et mina vist ei olegi teda kätte saanud seda vihikut. Igal juhul, noh, Riho Mesilane on siin siis välis Eesti raadiotegelne selles romaanis ja tagumisel küljel siis on selline reklamtekst. Jutustuse autor sirvib elutuid päeviku lehekülgi. Kui palju muret, kui palju pisaraid ja valu peidavad need riigi viinast läbi imbunud kollased päevikulehed. Ühtäkki kahtleb lugeja nende siiruses. Ehk on nad kirjutatud selleks, et ennast õigustada ja sõbrale solki krae vahele kallata. Ometi on ka neis koltunud lehtedes palju siirust, sellist siirust, mis sunnib sulge haarama. Sõna sõnalt päevikulehti raamatuks kirjutades oleks autor oma kangelastele karuteene teinud. See on väga õrn raamat. Ärge otsige nende ridade vahelt ühtegi konkreetset isikut. Nii nagu käitusid Riho ja Jüri, nii käitusid tuhanded teised ja tuhat korda alatumalt. Ükski tegelane pole siin raamatus eemale tõukavalt ebasümpaatne. Kõik me oleme siia ilma sündinud ühtviisi puhta lehena ja võime siit ka puhta lehena lahkuda. Siit ilmast, siit kurjuse, mõned punktid. Et selline teos, et vähe tuntud autorilt, aga kõigi teksti näidete ja teemade järgi väga, väga tore asi. Et soovitan seda lugeda, aga et me ei jääks nüüd liiga morbiidseks, liiga tunkeliks ja liiga ekspressiivseks, siis lõpetame oma Stamm klassikuga Arno Vihalemmaga. Ja ma tutvustan tema raamatut Ühe keelega kannel, mis on ilmunud Rootsis, Lundis, Eesti kirjanike kooperatiivi kirjastusel 79. aastal. See on tema eelviimane luulekogu. Ta ei olnud ülemäära viljakas, aga mis ta kirjutas, oli ikkagi suurepärane. Selle raamatu ala pealkirjaks on riimitud ja riimimata Anti luulet aastatest 67 kuni 78. Ja ma loeksin siit alguseks paar loodusluuletust. Üks on kaunis pikk, ma loen siit näiteid algusest keskpaigast ja lõpust. Sügis nostalgia. Kased on juba kollased, haavad pooliti paljad, pihlaka marjad on punased, kadakad igihaljad. Siis ma teen väikse katke ja keskpaigast. Nostalgia muidugi, kevaded ja leinad ja kased ja haavad, need on need atribuudid, need millest lambadki aru saavad, kui lüürikud määgivad. Kuid mulle teeb muret mu kadakas ja temakse igihaljus, kui teistel on juured metsas maas, siis tema juured on kaljus. Nii, väike kärbe. Ja luuletus lõpeb niimoodi. Juba mitmendat päeva taob oma viit, õhkhaamer ja Nobeli dünamiit ka aitab jõukohaselt kaasa. Kõik kaljud ja kadakad kadugu siit, meil pole
teid vaja siia, siia tuleb meie suvemaja. Et selline looduslüüriline teos, aga loodus on väga head. Kest teravamat looduslüürikat on siin raamatus veel ja siis luuletus kõrked ja pilliroog. Kõrked on kõdunema loodud ja pilliroog kõhedaks jääma. Noh, on nii söödud kui joodud, rohkem kui kunagi räämal. Kõrked on kõdunema loodud ja pillirost kadund on särjed. Noh, on nii söödud kui joodud, kuid isud on kasvanud järjest. Kõrked on kõdunema loodud ja pilliroog kolletama. Noh, on nii söödud kui joodud, kuid see pole siiski see sama, mille kasuks peaks hääletama. Et poeet on kaunis suurepäraselt looduskaemuse ja ühiskondlikud olud üheks sulatanud, nii et rõõm tuleb peale. Kõik luuletused ei ole nii terviklikud nagu see eelmine luuletus, kuid suurepäraselt on lõpetatud luuletus Must suits. Mul on siis ette selle tagumise poole. Ma olen raisand ennast kogu eluaja, nüüd naerma pean, kas oli seda vaja. Ei olnud muidugi, kuid elu kallist kinki, ei saa ma kuidagi ka panna peksupinki. Ma pigem tarretun siin juba nalja hambaks, kui elu magedus teeks minu soolasambaks. Kuid sel, kes vabatahtlikult on pakku läinud kärast, sel pole mitte sittagi ka taganutta pärast. Teda on Vihalemman nimetatud väliseesti kirjanduse ajaloos, mis käsitleb kirjandust 72. Aastani ja mille luule osa autor on Ristikivi. Siis Ristikivi on nimetanud teda rõõmsaks pessimistiks või midagi taolist. Sõnaga ta on kokku panud sellised vastuolulisi. See tõesti väga hästi iseloomustab, et Vihalem oskab panna nagu kokku erinevaid asju, et teda peetakse arbojaks või järelarbojaks ja arbojate kõik see vormi täius ja see kõik on talle nagu omane, ta väga hästi valgeb ja väga sujuv on ta värs, kui ta tahab seda teha. Vahel ta paneb ka ikka vaba värs ja paneb ka puusse ja paneb mingit kummalist, kanget, arhailist kirjaviisi, mingisugust vana moelist ja jõledat keelt. Aga seegi on tal väga nagu meisterlik. Ehkki ajalooliselt mitte kõige autentsem. Aga siis nüüd läks meil järg nagu käest ära, aga ma võtan järgmise luuletuse, ma leian üles ka selle asja, mida ma otsisin. Aga see on nüüd väliseesti olusid kirjeldav luuletus Jõulupuu jalg. Ja ta on natuke liiga pikk, aga tema algus on täiesti nagu fantastiline terviklik luuletus. Ma loen selle algus ette. Meist eestlastest Rootsis ju keegi ei tea, kes meist on see halb või kes on see hea. Ühed peavad meid baltlasi natsideks ja teised heatahtlikult matsideks. Mõni meist on ka pool kommunist kaasmaalaste silmis, silmadest näeb silmavaadet, kuid silmadest neist oleneb ilmavaade. Jah, ilmad olgugi vesised, on alati mitmekesised, niisama ka ilmavaated, kuid ühendab siiski üks aade, mida miski ei suuda muuta, et jõule pole jõulupuuta. Meil on siin jõululuuletusi täna ette kantud ja luban, et rohkem ei tule. Aga sellest piisab ka täiesti. Nii, kuid ka tagumik on olnud tänases saates suhteliselt sagekülaline, siis lõpulahenduseks selline suurepärane algus ja arendus luuletusest Dilemma ja lahendus. Kaks sõpra on minul, Mozart ja Liszt. Olen nende vahel kui lõhki kist. Ei tea, kumbast kumba pean kiitma. Kui pea ütleb Mozart, siis taguots Liszt. Ja sinna läheb kõik sõprus vist ning peab sealt karvu niitma. Et soovitan teil Arno Vihalemma lugeda, ta on tõeline geenius, ilma temata ei oleks meil selliseid naljahambaid nagu Juhan Viiding ja Priidu Beier ja tegelikult ka Runnel, et oli enne kõiki neid ja viis sellise
noh, vemmal värsiliku, aga sügava ja filosoofilise teksti, noh, peaaegu et täiuseni. Ja sellega tahaks lõpetada. Ma tänan Raul Majast, Leonora Palu, Jaak Kändu, persetäid klassikuid, kõiki, kes on tulnud meid siia kuulama ja lõpetame siis raadiotiitriga. Mm-hmm.